Minsan siya. Yaun. Ya. Asap siya. Umasa mu. Tumawa. Basta. Jadi, pag-check niya, bihan, bihan na ini, yaun. Ito. Ayaw niya. Ya. Timigmas. O, jangan tayo kung pagbihan niya. Timigmas minsan. Bihan siya. Kanya bihan. Sumu. Lalay-lalay yung tanaw. Kanan niya. Langkarangan dagat. Langkarangan dagat. Langkaliwat. Jadi, in kuntaw ini, versatile siya, multitask. Mahinang siya awn gulpi niya, laung sin Kastila gulpi, magluray. Magtawid, magliwud, magpikul. Bihayan. Laung sin kuwan, magkusti. Na awn da sa tibu niya, awn suntuk niya, awn kamas niya, awn sampak niya, awn baga niya, awn taktuk, awn sipa'. Awn pitik sin sipa' niya, awn pitik sin suntuk niya. Bihayan. Jari, duun in kuntaw ini, nahinang siya tuud multitask, pasal sin amu bang makalamud ha karate, ma-adapt. Adaptation in karate, makawa' niya in kalamahan sin karate, pa-kung fu amura, pasilat amura. Pa manga amun tumuy, Muay Thai ini amura. Na biya' na amu modern na kita, i-adaptation kita amun evolution sin amu martial art. Pakay kita punching bag, pakay kita manga mitt, manga weights ini, ankle weights, arm weights, wrist weights, pakay kita manga training pads bihayan. Lamud na pa